Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zie 16, tingkum kum 2024 hegî mai hechu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Namai hechu gu Zeme mâ ngka pau railangbe tew ze, nzimai tingnaimikpui ge Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu, Meghalaya State ge wangkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu ne Meghalaya State ge wangkeu chang gai zai airport ge ngkeube luage pechu suidau ra hanggene Meghalaya State gu Chief Minister zai Meghalaya State gu Education Minister zai chirun mak ze Meghalaya State gu Governor azangme bau mina hangchumme ne pat ze pechu ze hedau gai de lei ze sa lei. Zai chige Meghalaya State ge Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu ne wangkeu chang gaibe ze Meghalaya State ge kantabe gu lopa mengeube Meghalaya Khelo gu inauguration tew rabe hanggene Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu ze wangkeu chang gai kau lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Congress Partyme ne zai Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Yatra tew lube changge Bharat Jodo Nyay Yatra tew ra hangge decision lu nchichiak kai lube ze keriekeu zie 14 tingkum kum 2024 mai ge North East Manipur State gene tewchube ze nzimai tingnaimikpui ge North East Nagaland State ge gut chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne Manipur State ge ze hechua kunta 8 hige Imphal West gene tatchu de lei ze cheu zai chigene tatchu ze nzimai tingnaimikpui ge Nagaland State ge gut chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland State ge Khuzama Ground ge ze ntebam gai gu zai namai tingnaimikpui ge pa Nagaland State gene tatchu dai gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Congress Partyme ne tattibe tingkum kum 2023 gum ge Bharat Jodo Yatra tew lube changge chura ge Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ze North East Manipur State gene tatchu ze Mumbai riâ kachangbe penui pi ne yatra ze tew bam gu lei ze sa lei. Zai Israel kedeime nai Hamas kedeime peting ketibe ne tesi sia zai herei kandibe herei ze bamme ze penai kakge zai country kena kakge hereitewbe ze hezie 200 chang de lei ze kacheu de lei. Zai hezie 200 ge Israel kedeime ne Hamas kedeime peireige attack tew gai ze Gaza Patti ge ziemmena mina 23,000 sone du kime penui keringbe ze ga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Israel kedeime ne Gaza Patti ge bamme zai Gaza Patti ge bam lu ze leaders kerime penui kiname ramme du du penui ne nim lu ze chunage lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge coronavirus herarit kesiabe JN variant ze mina 2,000 sone du ki ze herarit pung ra ze lamui lei ze cheu zai nzimai kunta 24 lungki ge coronavirus herarit gene kachibe nimpe kedaibe mina hang 375me ze nzimai tingnaimikpui ge nimpat kedai de lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka State ge coronavirus herarit gene mina hangname penai keringbe ze ga gai de lei ze acheu lei. Indiaram kedei ge keriekeu zie 22 mai dezaine Uttar Pradesh State Ayodhya ge ze Ram Mandir Hindume gu heraki dika kesangbe Ram Mandir ge ze pran pratishtha tew rabe hanggene chunage ta ze tewtat ze lamui de lei. Zai chipau mai dezaine hezau ramme zu zube ze zu mak lesui rabe hanggene Rajasthan State gu Chief Minister ne Rajasthan State ge ze keriekeu zie 22 mai dezaine pebam kecham kechambe bam ge hezau dukan kedi kedibe 7,500 ria gumbe zu mak ra hangge pa ne elan kedibe ze tew ntua gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze North East Assam State ge du Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam State lungki ge ze keriekeu zie 22 mai ge Ram Mandir ge pran pratishtha bamme mai ge hezau zuabe zai hezau ramme zu zube ze zu mak lesui rabe hanggene dry day tew ra hangge rang gai ntua gai ze bam de lei. Indiaram kedei ge Hindume gu heraki dika kesangbe Ram Mandir keriekeu zi 22 mai dezaine Pran Pratishtha tew rabe hanggene chunage kedate chelamui zai heta ze du tewtat chela zai chirun mak ze security ramme ze du i kakesang zai ki kesang ze kai rabe hanggene chunage kedate chelamui de lei. Zai chibe kakge Ram Mandir gu rabe suage America kedei ge du ziemmena kekieme ne gari 300 ze ringeu riagumbe car gene rally ze du pat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze keriekeu zi 22 mai dezaine Uttar Pradesh State Ayodhya ge ze zai Pran Pratishtha bam rabe ziegene Ayodhya ge airport bambe ge ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi gu runne chige ze fly ze keu gu lei ze kacheu de lei. Alia alia gene tebeitew kanruime zai mbei kanruime gu fly ramme zane ngkeu ra ge pei ma gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane chige Hindume gu heraki dika kesangbe Pran Pratishtha mai dezaine security i ra kanangbe ziegene security me lam ge pei gai zai chirun mak ze Indiaram kedei ge pesuitewme ramme lam ge pi tinggeu gai lu ze chige Ayodhya ge ze keriekeu zi 22 mai dezaine fly ramme zu ze ngkeu ra ge pei mak lei ze sa lei. Madhya Pradesh State ge du Ram Mandir gu Pran Pratishtha keriekeu zi 22 mai dezaine tew rabe ziegene hezau zuaba sata di ze chige sikar ramme kechangbe du zai supari kechangbe zu tewsakbe zai mi hangge i makbe merua ramme leinane zu ra ge pei mak le sui gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Madhya Pradesh gu Chief Minister tew ze bamme peu ne chinggumme leine zu mak le sui ra hangge kamtuan chi gai ndi de lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu election keriekeu zi 12 mai ge perachi zai pe gu result penchi gai lube changge BJP gu candidate lam gene sapchu ze zai naikum tingkum kum 2024 NCHAC election ge duiwang zai ngamwangbe ramme chunage Guwahati me tat kam de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Guwahati gene EM zai chirun mak ze North East Assam State Dima Hasao District ge NCHAC gu North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu executive members pei rabe EM hanggene mpau ra hangge chunage Dima Hasao District lungki ge NCHAC gu election lam gene dui ze BJP gu candidate me leine Guwahati ge lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu border ze deitau ze bamme kedei Muslimme kedei Pakistan kedei ge chuna ria kechangbe du mali hungbe ze saukeu mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei ge tetibe tingkum kum 2022 kum ge du langtewbe ge teitatewbe gas cylinder di du hung kesang zai chirun mak ze anui miki ge kebabe kantaube current bill li ze du hung kesang zai chirun mak ze tewsak rabe ramme li ze du hung kesang ze bamme kakge chuna ria kechangbe Pakistan kedei ge ze mali hungbe ze saukeu mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei Lahore ge ze mali hungbe ze nrui bum bum 12 ge kechak rangkâng 400 suane du kie ze peli ze ntu hang chang de lei ze kacheu de lei. Chunage Pakistan kedei ge bamme ramme anui gumbe civilianme ramme ne lung hereu kesang ze lamui lei ze acheu lei. Namai keriekeu zi 16 tingkum kum 2024 hegî mai hechu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne Zeme mangka ze pie gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena chu kelum de lei.